Le soleil brillait sur la Dordogne ce jour-là. Voici la maison de Julie et Laura perdue au beau milieu de la nature. Une maison qui semble paisible en apparence seulement. Julie et Laura étant à l'école, l'équipe de Star à domicile, sous l'œil du papa, avait investi les lieux pour préparer la surprise. La maman, elle, était à l'intérieur pour nous les présenter. Bon je vais vous montrer quelques photos des filles. En commençant par la plus grande, âgée de 15 ans. Bon alors voilà Juju, donc toujours en pleine nature, là c'est en pleine mer. Elle rigole tout le temps, toujours son beau sourire. La studieuse, ce qui arrive de moins en moins souvent. Hein. La voilà comme on la voit tous les jours, là voilà, ça c'est Juju. C'est en découvrant sa chambre que l'on voit tout de suite ses centres d'intérêt. Comme vous voyez, elle aime bien tout ce qui est un petit peu exotique. Exotique et surtout africain. C'est donc naturellement que Julie s'est prise de passion pour Yannick Noah après l'avoir découvert lors d'un concert. Quand elles sont rentrées de ce concert, Julie était en effervescence. Elles ont beaucoup de mal à s'endormir, elles m'ont raconté tout en détail. Et c'était ce truc de ses mains là qu'elle m'a dit « Maman, ses mains ont touché Noah et je vais pas me les laver ce soir. » Julie n'était pas seule à ce concert. Laura, sa sœur, âgée de 12 ans, était également présente. C'est notre touche à tout l'intéresse. Tout la motive, c'est le bout en train de la maison, mais c'est aussi un sacré caractère. Et en même temps, elle est dotée d'un grand sens de l'humour, donc si elle n'était pas là, il y aurait du soleil en moins dans la maison. À ce fameux concert, Laura a même essayé de monter sur la scène pour chanter avec lui. Yannick avait fait monter sur scène des enfants pour la chanson J'aime les gosses. Et alors, elle était prête à arriver sur la scène et le garde du corps a dit stop, il y a assez d'enfants sur la scène. Grosse déception pour Laura. Deux sœurs accompagnées d'une troisième, la petite Sophie, 11 ans à droite. 3 filles et leurs parents dans une maison perdue dans la nature. Leur surnom a été vite trouvé dans la région. Beaucoup de nos amis nous appellent la famille Ingalls. Voilà. La petite maison dans la prairie. Voilà. Voici la cour où doit se dérouler la petite fête ce soir autour d'un feu de camp. Et voici derrière les barrières le chemin par lequel Yannick Noah et ses musiciens vont apparaître à Julie et Laura. Ils sortiront comme par magie de la nuit noire, illuminés par des feux d'artifice placés le long du parcours. C'est en fin de journée que Yannick Noah et ses musiciens ont atterri sur le petit aéroport de Périgueux. Cool. Bonjour. Bonjour. Ah, vous êtes quand même venu? Eh oui. On est quand même venu vous chercher. Comment ça va? Vous avez fait un bon vol? Ouais, c'était sympa. Tout va bien? Sympa, bonjour. Ouais. Ça bougeait un peu, mais ça a été, c'est pour ça qu'il est un peu gris, l'autre derrière. Tu vas passer par un petit chemin qui n'est pas très long, qui fait une trentaine de mètres. Mais sur ce petit chemin, pour donner un petit peu de jus à ton entrée, je te le dis pour pas que tu sois surpris, on va tirer quelques feux d'artifice, une espèce de feu de Bengale au fur et à mesure où tu avances. Voilà. Quoi de mieux donc qu'une ambiance feu de camp pour rencontrer leur chanteur préféré? Gaëlle et leur voisine, elle a décidé ce soir d'organiser une petite fête avec des amis musiciens dans le but de chanter quelques chansons au coin du feu. Parmi eux, quelques complices portant des caméras cachées sont présents. Les filles rentrent de l'école, tout d'abord la plus jeune, Sophie, suivie de près par nos deux admiratrices, Laura. Bonjour. Et Julie. Julie. C'est super la boule là. C'est pas mal, hein? Sauf qu'avant la fête, leur maman est quand même là pour leur rappeler les choses importantes. Il te reste quoi, Laura, à faire comme devoir? J'ai mon contrôle d'anglais demain. Ouais, mais ça va, l'anglais. Oui, j'apprends juste mes leçons et après je reviens. Ouais, bah c'est bon. Bah faites vite les devoirs comme ça. Comme ça, bravo, on fait la fête. Tu faisais tes devoirs, toi, quand tu étais à l'école? Ah, quand il y avait des fêtes, je peux dire. J'avais le mangiste dans l'étude, à fond, et je bossais en chantant. Mon boulot préféré, c'était de faire des cartes de géo. Tout ce qu'on pouvait faire en chantant, ça me plaisait, j'étais bon. Petite halte dans une auberge à quelques kilomètres à peine du lieu de la surprise. Yannick doit y faire lui aussi ses devoirs de la journée, se préparer à chanter au milieu d'une explosion de feux d'artifice. Faut qu'on bosse. Bonjour. Quand il nous donne le top, on rentre sur No more fighting, no
No more killing. Et puis ça pète, mais tant que ça n'a pas arrêté de péter, on continue. No. Ah d'accord, ah, donc il y a des pétards, nous on chante, parce et qu'on fait les pétards vont s'arrêter et là ils vont vraiment nous entendre. Ouais, on fait une entrée style Hollywood, sur Brive. Quand les pétards, les feux d'artifice à l'américaine, quand c'est passé, là on attaque No More Fighting de la pétain sa race, d'accord? Et on envoie le bois, et t'envoies le bois. Allez. Du côté de Laura et Julie, leurs parents quittent la maison pour une hypothétique soirée. En fait, ils vont venir nous rejoindre. Bonsoir. Alors les filles, vous arrivez à... Les derniers invités arrivent avec leurs instruments. La fête peut commencer. Vous aimez bien chanter? Oui. On va rigoler alors. Mais pas toute seule. Le convoi de Yannick n'est plus qu'à quelques minutes de la maison. Guidé par la voiture des parents de Laura et Julie. Le papa de Julie et Laura devrait mettre ses warnings dans pas longtemps pour qu'on coupe les feux et pour passer le plus discrètement possible de la maison parce que là on n'est plus qu'à quelques centaines de mètres. Là voilà. Est-ce qu'on peut enlever tout de suite la lumière? Nous sommes en pleine campagne, au milieu de nulle part. Autant dire qu'ici les bruits portent loin. Laura semble avoir entendu quelque chose approcher. On t'appelle un peu oreille de renard, toi? Oui, ici à chaque fois qu'on entend un bruit, on croit que c'est une voiture. C'est comme pratiquement, il y a peut-être 2 traits qui passent. Alors je ne te cache pas qu'il y a une petite promenade champêtre avant d'atteindre le lieu de la surprise. Parfait, ça nous rafraîchit. Voilà. Une promenade champêtre qui se doit donc d'être ultra silencieuse. On va se mettre sous l'arbre. Tiens, viens par là, Pendant ce temps-là, autour du feu de camp, l'ambiance est en train de prendre. Toutes les chansons y passent, de Jodassin au Lion est mort ce soir, en passant par le groupe Téléphone. Où la terre serait ronde, où la lune serait blonde. On est à 10 mètres. Yannick, oui, viens par là. Oui, mec. On coupe les lumières des caméras, s'il vous plaît. Parfait. Le réalisateur va maintenant appeler l'un des complices se trouvant aux côtés de Julie et Laura. Donc, je t'appelle pour te dire que vous pouvez déclencher la surprise. D'accord? Merci. Lancer la surprise, c'est offrir aux filles le choix de la prochaine chanson à chanter. L'hésitation n'est pas bien longue, évidemment, elles veulent chanter du Yannick Noah. Ça fait comment Yannick Noah? C'est quoi? C'est la voix des sages. C'est comment? L'air de... Et ça fait... Laura chante avec moi. Alors j'entends la voix des sages et je chante avec eux. Yannick et les musiciens, lui, on va se mettre en place. Attention à ton truc qui fait cling. Hervé, allez, gros. Tu veux que je te porte, toi qui fais du bruit, là, Hervé? Donc, chez la musique. Tranquillement. Les musiciens de la fête vont volontairement jouer faux le début de la chanson. 1, 2, 3, 4. Quand je ne crois plus à mes rêves. Chantez! Moi je fais le refrain. Attends, il était pas là. Je peux reprendre. C'est quoi la tonalité? 1, 2, 3, 4. Top, allez-y les gars. No more fighting. No more killing. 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 Quand je ne crois plus à mes rêves, que je vis
glisse des eaux. Quand moins souvent mon poing se lève, je ne suis plus dévot. Et quand j'oublie ce que je crois, il me remonte la voix. Alors j'entends la voix des singes et je chante avec vous. Allez. Ah, quand l'amour n'est plus qu'un devoir, que mon regard se détourne. Tu la connais? Quand je préfère ne pas savoir, et que mon âme devient sourde, il y a du monde, hein. Et quand j'oublie celle que je crois, il me remonte la voix. Attention, alors j'entends la voix des singes et je chante avec eux. No more fighting, no more fighting, no more killing, no, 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 no more fighting, no more fighting, no more killing. Hey, bah. Bravo les gars! On nous a dit qu'il y avait une fête ici, alors on s'est dit qu'on allait peut-être venir vous voir. En passer comme ça. On se dit, tiens, on connaît la chanson, on va rentrer. C'est ça, ça va les filles? Ben, bonjour. Ça va, bonjour. Ça va? Bonjour. C'est la fête. Recevoir quelqu'un comme Yannick chez soi pour les enfants, je pense qu'il peut pas arriver quelque chose de plus beau en ce moment, et c'était vraiment génial pour elle, quoi. Et pour nous. Et pour nous, nous de les voir comme ça, parce qu'en même temps c'est de l'émotion, mais en même temps elles sont heureuses, quoi. Donc je pense qu'il n'y a pas mieux, quoi. Quand j'ai vu les trucs, les espèces de grandes lumières s'allumer, j'étais là. J'étais là, mais qu'est-ce que c'est? Et j'avais mon cœur, il battait à 100 à l'heure. Après, j'étais là, oh non. J'en pouvais plus. Après, quand j'ai vu Yannick Noah arriver, là, j'étais là. Et après, là, tout de suite, j'étais trop timide, j'arrivais plus à parler. Pour demain, quand ça sera à l'école, personne ne me croira. Je me dirais, ouf, oh là là. C'est tes photos. Ouais, puis même moi, je vais peut-être pas encore y croire, hein, parce que là, c'est tellement énorme. C'est tes parents qui organisaient tout. Oh là là. Ça faisait longtemps que vous étiez dans la confidence? 2 mois alors. 2 mois? Alors, il faut tenir 2 mois. Alors quand tu passais à la télé, je vais te dire, il y a eu un moment, même j'ai eu un fou rire. Elle disait, bah, ça y est, maman, puis que ça crie. Ouais, mais elle est folle, attends, qu'est-ce que tu fais? 2 mois, c'est long, ouais, j'ai eu le fou rire nerveux, mais je riais, je pouvais plus m'arrêter. Pourquoi tu ris? Et alors, elle disait, mais maman, ça va pas, qu'est-ce que t'as? Mais ça va pas bien, maman. Tu es venu ce matin à l'heure où la nuit meurt. Tu es venu de si loin, où la mort ne fait plus peur. Tu es venu me parler un peu de notre vie, me vester mon chapeau, le noix de fer africain. Oui, je sais que tu es en moi, Simon Papata. Oui, je sais que tu es en moi, Noah du Noah. Tu sais, grand-père ici ne croit pas à ces choses-là. Simon Papata. Bon, mais salut, hein. Ouais, merci beaucoup. À bientôt, on se voit bientôt, je crois. D'accord. Merci pour l'hospitalité. Merci. Au revoir les filles, ce sont mes parents. Bon, alors maintenant, à chaque fois que je passe, tu t'inquiètes pas, ta mère n'est pas en train de perdre la boule. Hein. C'est bon, ça va. Je comprends vraiment. Ouais, tu comprends. Allez, salut. Au revoir. Salut les Au revoir. filles. Ciao. Merci. À très bientôt. D'accord. Salut. Au revoir. Au revoir les filles.
maison au bout du monde où d'un coup il y a une arrivée de... Qu'est-ce qui s'est passé là? Contente? C'est un beau cadeau? Ouais, c'est bien. Merci. Moi j'ai pas loin de bisous. Si. Elle était pas bien la fête les filles. J'entends la voix des sages et je chante avec eux.